हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमना रमजान था असिदा अतोप थबक मरी अमसु हेक ngamliba makhai taunanaba takpirami makhoi adudi ahanbada kalima tayyiba anisubada istighfar ahumsubada janat phangnanaba nijaba amasung marisubada dozaktagi hinganbinaba haijaba maram aduna arema matamsing asida thabak mari asi tawduna lengadabani asumna tawrabadi Rasulullah gi sanaya thangsing ngakna chatpa oigani aduga dunya gi thabak inkhang suna chinda darut natraga kalima tayyiba tattana kaudana solabadi hayeng hasar gi numitta hairuba yagani wana len ki punsi chinjak thibada adubu kaujakhide nongmata nangi naming